Idemo Šempe Vinkovec. Dodali, da pa moram iti na velico, pa bom da moram pogledati, ko je. Ja, veš čim to. Mi pokažite, ko nosite. Ja, malo k vašim mlajšim. Našim mlajšim. Ja, malo mu ih čili lutke igrat. Ja, koliko je zdaj to? Dobro, namurate vi. No, dobro. Na drugom mjestu. Dobro. Dobro. To kujar gej. Ja. Što vam kuja, žena ali sami kujate? Ha, žena, ja ne. Dej, če nemate dobrega kujara, te vam je toga posodnika vam te iskuja. O, ti, da sam... Dobro je. Ne dober? Dobro je. Lejko, dobro je. Te, Nasviđena. Da bomo imeli predstavu. Žena tu stoji, ali pa žena tu prejde. Dobro. Dobro, nasviđena. Nasviđena. Dobar pol. Hvala. Bravo, hodje, hobi. Dobar dan. Ajde, zapravo po svojom. Čekaj, Paganinija. Sakri svoj, ja Paganinija zemem. Ti Paganinija zeme. Ja. Zaman da zemem. Policaj. Sema Paganini. Policaj še nega? Dobro, čekaj. Policaje še ne, ezda, gdje u plinu. Za policaja. Ipak svoju sakše zemem. Kovač. Uišći svega kovača, koja. On ovdje tipo svoju strašiva osveća. Probajte vi samo, probajte malo, pa stek se malo
Kdo je fan, da ste se začeli? Sveče, Vidi, da je fajn. Dobro, idite se postavite, Klara, da pa mesto manjkašno, ajde. Samo zavajam, no? Gremo tek zvuče. Stop, postavite se v tega kota, pa grejte. Ajde. do tega čana. Dobro. Ne, kar Evo, pa ga ni. No, dajmo. Pa čakaj. Trudni ste že, ja. In ti ideš na štor, sedem, na štor ideš, ja. Odi ti prvo. Skupaj za svoj dom skrbimo, pravično delo si delimo. Dober dan, jaz sem Matija in to je moja kovačija. In tole tukaj je naprava, kjer udarim. Več ne raste trava, dolgo snujem, modro kujem, mleno vodo napejujem. Če mi pravo dan želijo, si napravim še protezo. Če mi pravo dan želijo, si napravim še protezo. Ja, pa ti vesi, da so začeli delati, te smo ješke krava tu potkavali. Kad ješke traktorov, pa to niso bili mašinovke, pa če so dosta po cesti ujdle, ti so požlo teta štjavale. Te pa krave, pa konja ta velika razlika potkavati, ker krava ima dva požlota, pa ti samo pol podkovi ti bil narediti. Konj tisti cel, ko me kravgle ima podkov, krava pa samo kakem, tako skoro vygleda kot pol meseca, da se potkava. Pa tisto dosta težke velike konje, kad nastoji, pa ti
tisto nožmat ne delate veliko, konje potkavate. Poslušajte, bratje, Venko Gučin, najti moramo nekakoga, ko mi leko zavipamo. Samo takšen nas leko pošteno pita, pa nam sodi. Ampak jaz tu v gozdu pač nikogar takega ne poznam. Ki ga tu ne poznam, te pa čum sem že za njega. Pa vi ste že to čuli. Jaz sem mama, to ga tako poznate, to je pa naš sin, še enega mamu, ko so sam boteli vči, zdaj ode šolu, ko je bateženki, da pa pravi špilat bi je zato kjušu, če res v šolu nej. Če sneg je pa se, da pa ta bi zatroti šel. Tam rodin. Če lahko podja suge, nej, kaj nikam more, nej. Če pa tako doma šel mamu gušati, da pa ko bi bil mali bil, ti je šel z batežengratu, zatim je bolje žmetno, da je to po slovenskom gušati, je drug špitala je bil z učami. Za 2 pa 3 mesece, ne, 2 pa 3 kedne, dosegrat 2-krat 3-krat bil to v špitali. Ti je do tako mali bil, ti se samo v grsko učil. Zatim je ti zdaj bolje žmetno, da je zato. Moja, ja sem pa onci so moji, bistri lonci, tole tu seveda ni naprava, to kuhalica je čisto prava, kadar kuham, sline se cedijo, se izlipe, napravim tu gostino. Tu jedi so zame naredijo, trebuški tu nikoli ne bolijo. Tu jedi so zame naredijo, trebuški tu nikoli ne bolijo. Jaz sem Anna Grebenar, Štunorskega Đavžina žena so bila, samo kaj je mrav, že 12 let, zdaj sem sama, devica, že tako dolgo. Enog to delamo, enog tisto, malo ještě krmim doma to, ko nam potrebno vsaki dan, pa namazevaj malo nekaj ještě delam. Mlajša sem imela 3, vsi so se oženili. Prvo so pa tudi po službi, po repaj, ko smo mi prvo se ujedli, tam se ujedla. Kaši gospodska mjesta so te služila po Varašaj, na Nemškom. Tak, kak lobi veter, vse na krojema je ta prinesel. Lepo. Na največjem gostovanju sem spekla 38. Jedan dan. Da ti so došli te. Sedem kil melage sta cuj, 5 jajec, 7 liter, 6 liter mleka, 1 cela citronu smo nazrivali, pa malo bolj kot pol margarina, pa sončevnice, olje malo, smo tu vlejali, sol, pa če zdaj pa malo dodajemo. Vsegda smo samo 4, od celov samo 3, če sebe pozabiš suj pršteti. Poslušajte, bratje, Venko Gučin, kakoli nas prešteš, vsegda smo samo 4. Ali celov samo 3, če sebe pozabiš suj pršteti. Tomaš Kozar je graj policaj, Zsolt Bajzek je Matija, Amanda Horváth je Paganini, Tomás Grebenár je Szvejcs. Mi vagyunk a Csizmás család, 5-en vagyunk, feleségem Mária Szentgotáron dolgozik a nyakkendőgyárba, fiam 15 éves, Szombathelyen tanul, Gothardon van a gyakorlatia, hát lakatosnak készül, karosszérilakatosnak. Lányom Renáta, 13 éves, általános iskolába jár. A legkisebb
lányunk Andrea, az még óvodás, ez 6 éves. Én magam László vagyok, én is Szentgotáron dolgozok, autoszerelő vagyok. Renata je zelo dobra dekla, še do tega moram povedati na njo. Se dobro uči, pa zato zdaj že več pomaga doma prvi že tudi meni. In ali bi sam ostala dole tu takša, bi rada bila. Mindent. Mindent. Babásat, meg óvodásat, meg anyukásat, meg barbisat. Meni vsakdo reče graj in sem seveda policaj. Dano nočno nirkam tu na brate, jim odganjam neželjene svate. Ostro moje je uho, ostro sabjo jemljem si broko. Taki sem, kaj pride nam v svate, nikoli nosil več ne bo kravate. Taki sem, kaj pride nam v svate, nikoli nosil več ne bo kravate. Jó napot kívánok! Kovács István vagyok, a Szentgotthárdi Vámhivatal parancsnok helyettese. Én felügyelem a felsőszölnöki határátkelőt is. Az elmúlt évben a megnyitás óta a forgalom főleg bevásárló turizmusból tevődik ki, főleg szlovén oldalról, magyarok kevésbé. A napi átlagforgalom 40 fő ki és be. A hétvégén, pénteken és szombaton ez a forgalom ennél magasabb, de nem számottevő. Ezen kívül a átlagos napi forgalom mellett még előforduló a Szlovén Szövetség részéről, hogy kiutazó csoportok vagy a szlovéniai magyarok képviselői bejönnek Magyarországra, ilyen kölcsönös kulturális programok keretében. Áruforgalom szinte abszolút, hogy nem számottevő. Egyetlen dolog, amit ott behoznak, talán a Szlovén Szövetségnek a szlovén nyelvű újság. Bácsi, mojaske eden na drugoga pazili. Ja sam poštena Ana, poštarica i 2 otroka imam. Tomaš špila tudi, 11 let je star, 6 razred v šolo ode, ne govorim si nekaj. Televizijo gleda, knjige štej, uči se. Mađarski pa po domačem vse učimo. No, tako. Da nam avtoške dajo, te nosimo. Tisto mi nemamo, kad tisto bavče vedalajo, tisto oni nam dajo, te vi tam nosimo. Jaz sem to sebi Paganini, moj srcem na svoji violini. Moja viža vsem tu daje krila, nihče ne prosi drugega zdravila. Še se veter včasih se ustavi, ko zapojem si v Dobravi in ptički mi pridejo na ramo, da skupaj za dušo si igramo. In ptički mi pridejo na ramo, da skupaj za dušo si igramo. Jaz sem Laci Korpič,
rodil sem se v Monoštru, bil sem doma v Sekalovci in zdaj 4-5 let sem Varaša v Monoštru. Včil sem se za Schneidera, pa sem se učil 4,5 leta igrati pri Wagner Ištvanu v Monoštru s harmonikov. Že od 16 let star sem bil, da sem se začel igrati s ansamblom po veselici pa po gostivanja. Potem so me Irina Barbe prosili, če bi naj je moglo igrati też slovenske pesmi, ko so otec z Poravije. In sem rekel, kaj ja. In že od 71. leta igram te poravske pesmi. Spravil sem je z Gorenjega Senika, Slovenske vesi, z Dolnjega Senika, pa Sekalovec. Nesel sem sebo v harmoniko, pa v nedeljo za večerak sem 5-6 nauta dole spisal tok. Ta pesem, kateremu zdaj igro, sem zbral z Gornjega Senika, pevala mi je Bojzek Vero. Ljubezna pesem je to. Po dolinaj grmi obliska, fantiček moj po poli fyčka. Fyčkaj, fantiček moj, vej boš prišel k meni nocoj. Fantiček moj po poli fyčka in pod oknom je potrkal. Stani gori ljuba ljubica, vej zadosta spala si. Nej sem se nič, nej naspala, celo noč sem se jokala. Snoč, kar sem že izvedela to, kaj imaš drugo ljubico. To mi fanti, ki ne veri, rajše pišni in obljubi. Ti si moja ljuba ljubica, celoga mojega srca. Ti si moja ljuba ljubica, celoga mojega srca. Misliš na lesnoga moža? Ali na lesnoga duha? Ali na cuprnjaka? Ne, bratje, mislim na Svejča. Na Svejča? Samo to ne mislite, kaj vam ve povej. Ster je med vami ti drgovnar, kaj kradne. To je Držina Grebenarova, jaz sem Vera Grebenar, to je moj mož Laslo Grebenar in to so moji mlajši. To je Ondreja, ono je najstarejša, to je Otilo, to je Tičobo, pa to je Tomaš, pa to je mali Tomaš, to je že naš vnukovi. Moj mož je Mačar. To pomeni to, da se doma pogovarjam z otrokom v mačarščini, ker naj on tudi razume. Ampak, ko pa pridemo sem, tukaj se pa mama in tudi moji starši in bratje se pogovarjajo z njim v slovenščini oziroma v narečju. Tako da oba jezika bodo govoril, upam. Očov pa materjev nimam probleme. Brata me tudi ne. Toga malega pa rad nosim.
Tam na tistem visokem bregu stoji velik grad. Šla sta v grad, kralj in kraljica sta bila trdno vesela. Veliko gostovanja so služili, pa sta tako zdaj še itak na tistem vrgej v tistem gradu, če ještě živita. Tam mlada devojka do grobi leži, ti mladi mladinec na grobe A si ti slišal mogoče kaj pravijo za nas Mađari? Da če si ti videl zelenoga konja pa čednoga Slovenca? Pametno. Čednega? Čednoga. Nesove che amen. Zvano plesate, ko za kustore pa za drugi len. Zoka pa ne je ve pa fošane ki. Celi din.
Ni zelenega konja in ni čednega Slovenca. To pa neka. Po dolinaj grmi obliska, fantiček moj po poli fučka. Fučkaj, fantiček moj, kdaj boš prišel k meni nocoj?